해가 지고 쉴 곳이 필요한 누구나 이용할 수 있죠. 핀란드식으로 살아보려면 오두막은 꼭 경험해봐야 하는 것 중 하나. 여기 마르쿠스인 이미 왔어요. 같아요. 그렇게 졌는데요? 네. 꽤 커 보여요. 저 되게 작은 오두막인 줄 알았거든요. 몇 개라고 그래서. 마르쿠스. 페트라의 친구 마르쿠스가 반갑게 맞아주었는데요. Hello, Markus. Thank you for invite. Welcome. Yeah. Nice to meet you. It's a very center of nature. Oh, It's very center of nature. yes. We have here 저 Maria, 마리아, 동훈한, Samu. 동훈, 사무. 마르쿠스의 두 아이도 함께였습니다. Thank you very much for invite. Welcome. 100 meters and then you are in the Russian. 늘 같이 오던 아내는 일이 있어 못 왔다고 하네요. 핀란드 국립공원에는 누구나 쉬어갈 수 있는 무료 오두막이 있습니다. 요리 시설은 따로 없지만 하룻밤 자기에 부족함이 없습니다. 그런데 없는 게 한 가지가 아닙니다. It's a very old-fashioned looks like. Yes. Any electricity or water pipe? No, we don't have electricity, we don't have water pipes, and we don't have mobile phone connection. What mobile phone connect? No mobile phone connection. What is I'm looking for? It's Nature. wonderful. Nature and Nature and peace. we don't have any neighbors. The only animals here around is the elk, is the reindeers, and then some wild predators. Karhu, beer. Yes, but the bear is at this moment sleeping. Okay. Okay, good. Thank you. Yes. Wonderful. 핀란드 사람들 개인 가족 오두막 집에 가면 전기는 거의 대부분 안 들어오고 물도 안 들어옵니다. 이 사람들은 자연 속에서 삶의 에너지를 얻는 것 같아요. 그리고 그 삶의 에너지를 얻는 시간이 꼭 필요해서 꼭 쉬는 시간에 아니면 긴 연휴 때는 숲속에 있는 오두막으로 들어가곤 합니다. 마르쿠스도 휴일이면 늘 가족과 함께 이 오두막을 찾습니다. Marcus, why do this like that? Okay, if you want to make fire Uh-huh. without using any paper or any liquid, this is burning very, very good. It's a Then dried. it dry, yes, it's very dry, and with this we light the fire. Uh-huh. We don't need any paper, only Okay. nature. Nice, nice. 그래서인지 마르쿠스는 운명의 이기를 최대한 사용하지 않습니다. 금방 따뜻해지겠는데요? 종이도 안 쓰면서. 몸이 따뜻해지니 어느새 배고픔이 몰려왔습니다. Hier machen wir nicht viel Holz. Nur ein bisschen. 코스타 마카라 케브라. Okay. 소시지를 먹자고 했는데 무슨 일인지 마르쿠스가 밖으로 나갑니다. Your eyes very good. 마르쿠스가 가는 나뭇가지 하나를 잘라내는데요. That's a good one. 숲속 오두막에서 소시지를 먹으려면 해야 하는 꼭 필요한 일. I'm very hungry. For fast. Now we can put there the sausage. 소시지를 구울 때 필요한 꼬챙이. 와우. 마르쿠스는 칼질 몇 번으로 금세 근사한 꼬챙이 하나를 만들어냅니다. Okay, here we have a very beautiful 와우. makkarati. Thank you. It's for me. Yes, it's for you. 이게 소세지 꼬챙인데요. 이제 소세지 구워 먹으려고 꼬챙이 하나 부탁했더니 이렇게 엄청 길게 만들어줬습니다. 이게 불이 뜨거워서 그런지 아니면은 벽난로가 깊은 곳에 있어서 그런지 이게 소세지를 끼워갖고 멀리 이렇게 해서 먹어야겠네요. 아들 사무는 자연 속에서의 밤이 즐겁습니다. 소시지 구울 때 필요한 도구 하나도 자연에서 얻어 쓰는 아빠와 어릴 때부터
때부터 자연 속의 삶이 익숙한 아이들. 자연과 교감하는 방법을 아이들은 이렇게 조금씩 알아가게 되겠죠. 마르쿠스 또한 아버지에게 자연을 배웠다 합니다. 드디어 한 끼 식사를 위한 준비가 끝났습니다. 핀란드는 소박하고 단순한 삶을 살았던 유목민 사미족의 땅. 장작불이 있는 이 오두막의 풍경은 그 옛날 사미족의 모습과 닮았습니다. The Sami people, they lived in a kota, but it was more made from reindeer skin, and it was like a tent. Yes, and the Sami people lived in there, so it was easy for them to move from place to place. Because nowadays the kota is more like just sitting together, have a nice time, grilling sausage, making fire. 오두막은 자연과 교감하는 또 다른 방법인지도 모릅니다. 한국 음식 너무 먹고 싶어요. 지금도? 지금도 먹고 싶어요. 어떤 거? 감자수제비랑 감자수제비? 추어탕이랑 추어탕? 추어탕 너무 맛있어요. 추어탕 어디서 먹어봤는데? 너무 맛있어요. 수원에서? 수원에서 먹었어요. 많이 먹었어요. 오. 우리 에너지 필요했으면 추어탕 먹었어요. 그거 많이 먹었어요. 저도 추어탕 되게 좋아하는데. 그냥 오두막에서 한 끼 식사로는 소시지가 제격입니다. 휴대가 간편하고 다른 양념이 필요하지 않기 때문이죠. 핀란드에서 산 지 8년. 이제 저도 소시지 굽기는 익숙합니다. 소시지 굽는 냄새가 자작나무 타는 향과 잘 어울렸습니다. 나무가 탁탁 타는 소리, 제가 물론 탁탁 타는 소리라고 표현했는데 사람이 만들어낼 수 없는 그런 자연에서 나는 소리, 마음을 평온하게 만드네요. Ja, richtig gut, sehr gut. 잘 익은 소시지에 머스터드 소스를 길게 짜서 한 입 먹으면 Ja, Prost. 숲속의 생활을 즐기는 마르쿠스와 페트라. 그들과 하루를 지내다 보니 핀란드인들이 숲속으로 들어가는 이유를 알게 되었습니다. Beer, schnapps. Kein Problem. First is I have my own peace. Yes. Yes. I don't have any stress here. And here I don't have any watch, no watch, nothing. And I'm here free. I can do what I want to do. Okay. And Understood. you know, I can go outside. For example, if you go to sauna and you come out from the sauna, I don't need to take care that I have any clothes on. Nobody cares about that. So that is freedom. 도시에 살아도 언제든 자연으로 들어갈 준비가 되어 있는 그들은 여전히 숲의 사람들입니다. 마쿠스라는 친구를 한 만난 지 2시간도 안 된 것 같은데 오래된 친구가 된 것 같아요. 이 공간이랑 이 장작불이 사람을 아주 급속도로 가깝게 친하게 만드는 것 같습니다. 전기가 없는 하룻밤이 걱정이었던 시간도 있었습니다. 하지만 어떠한 빛도 아무 소리도 없는 지금이 행복합니다.